Salve, te intermosodales, Melissa Walker et hac inserre pelicularum subsidia ad facultatem latineloquendi investigo et praebio. Et nunc ad haec subsidia rediamus. In mea praeterita pellicula tractavi quomodo narrare, et scrivere, et recitare brevia summaria de latinis locis lectis optima ratio sit ad amplificandam facultatem latineloquendi. Sed etiam apportiat nos ad haec summaria regredi copiam vocabulorum et locutionum augendi causa. Incisiones audibiles meorum summariorum excipere solio, vel in quodam libello scribere, sed optimum sit incisiones excipere nam facile omnibus nobis eas ascultare autoridas gubernantibus, vel in colina coquentibus, vel in vis peregrinantibus, ita porro. Sine frequentia, sine immersione quam nos omnes facimus, copiam vocabulorum et locutionum comprare non possumus. Sed quid de novo genere subsidii ad facultatem latineloquendi? Equidem dixerim hoc subsidium de quo locutora sum non aptum ad eos qui in latine loquendum modo ingrediunter, sed probabiliter ad eos qui in medio gradu facultatis latineloquendi versanter, ut dedicam, vel ad veteranos. Et in primis, confitendum est, me latineloqui non fluenter, vel emendate, et revera multae pausae in mei sermonibus me ab naturali celeritate loquendi saepe numero impediunt. Pauci ores pausae nunc temperis sic faciant quam antia, et quid feci de hac re, quam modo ad naturalem celeritatem loquendi perveniamus, hic est scopus huius pelliculae. Interdum, quandocumque summarium vel explicationem de latino loco, clare do, cuius mentionem feci in mea prima pellicula, et fortasse hac in parte, dicendum est, me unum locum latinum quotidiae legere, summarium in meo libello primum scribo. Sed interdum summarium offerro sine in antecessum perando et conor intra duas minutas libere dicere quantum possum. Et hoc exercitium me cogit latina menda facere et invicem cogit me pausas latineloquendi superare. Menda et pausas in nostri sermonibus ne timiamus, quandocumque rectissimam locutionem in nostri sermonibus petimus gravissimas partes latine sermocinandi amitimus. Et hoc exercitium meam copiam vocabulorum et meam celeritatem loquendi in immensum auxit, et quum maius est
Hoc exercitium confici perfici potes sine alii sine auxilio aliorum latine loquentium. Hoc est exemplum narrationis extempore. Quidnam hodie accidit? Medianocte ex meo altissimo somno excitata sum ob ignes festos. Mos quidem fit ad lescentibus in mea vicinia ignes festos incendere, et censio ad lescente sic facere nam es via ad jucunditatem vel ad distrahendum hisce diebus adversis. Sed tandem obdormivi et fortasse nona hora verre ex perrecta sum, dende ientaculum coxi, quod constat ex ovis, ex fructibus, ex pane, ex tea, et dende non nullas partes ad meam sumbulam de Ovidio adidi, et alias partes aliquantulum correxi, et ante initium huius ipsius pelliculae mea verba et meum subsidium et meas partes excogitavi. Illa narratio de mea vita, de meo die, non fuit elegans sine ullis pausis, et meus finis est lange ore sententias extempore dicere, sententias quae junctoris, jucundis, et rectissimis, et latinissimis instructae sunt, et hodie illuc non perveni, et omnia recte, omnia bene se habent, nam paucos annos abhinc, nihil latine dicere poteram. Itaque incipiatis ex fundamentis, omnino non nobis prodes exercitium huis ferinae conficere conari quod nimis difficile. Quando cumque latine loqui incipitis, describatis simplices textus. In secundo loco transiatis ad alium gradum difficultatis et fortasse connemini lange ores sententias dicere, et in certio loco transiatis ad alium gradum difficultatis et connemini affectus animi et sententias politicas exprimere ita porro. Haec hactonus fortasse, iubeo vos omnes multum valere immo, plurimum valere, et in proximam pelliculam.